Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртни кашни хулапа яла ҫӗнӗ варкӑш кӳчӗ пулас. Шупашкарта та ҫак кунсенче мечӗк тапма юратакансем валли темиҫе лапам уҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Соляное микрорайонта. Данила Павлов мечӗке 20 хутчен ура ҫинче сиктерме пултарать. Унпа пӗрле вылякан Кирилл Шнуровӑн хальлӗхе ҫакӑ чаплах пулмасть. Апла пулин те вӑл кулянмасть. Ӑсталӑхне ӳстерме малашне майӗ те ытларах. Мини-футбол вылямалли вӗр-ҫӗнӗ уй ачасен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Футбол уйӗ питӗ лайӑх, кашни кунах кунта ҫӳретӗп. Эпӗ футбола выляма питӗ юрататӑп, мӗншӗн тесен ҫакӑ сывӑ пурнӑҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳстӗр тесе Шупашкар ертӳлӗхӗ ӗҫне те чылай тӑвать. Кӑҫал ҫакнашкал лапам хулара иккӗ уҫнӑ. 20 метр сарлакӑш тата 40 метр тӑршшӗ уя хӗлӗн-ҫӑвӗн усӑ курӗҫ. Хӗвел ҫӳлте хӗртнӗ чухне мечӗк хӑвалама май килсен лапка-лапка юр ҫунӑ вӑхӑтра хоккейла выляма пулать. Ҫакна хута яма хула хыснинчен 4 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Футболла вылянӑ чухне ӳксен те хӑрамалла мар. Кунта курӑк евӗр ҫемҫе сий сарнӑ. Ачасем кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те савӑнӑҫне пытармасть. Малтанласа пӗчӗк детский площадка ҫинче кӑна вылянӑ эпир. Халь спорт площадка пур та питӗ савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. Аслӑ ача ман пиллӗкре спорт патне хутшӑнма ҫавӑ пулӑшать. Площадка пурри. Ӗмӗтленетпӗр футболист ӳсес пуласса. Кун пек площадка пулни питӗ лайӑх, питӗ савӑнӑҫлӑ. Ачасем пӗрле вылясассӑн ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тума пултараҫҫӗ, чӳречерен кӑна пӑхкаласа тӑраҫҫӗ. Соляное микрорайонта пурӑнакан ача амӑшӗсем инҫех мар никӗс янӑ ҫӗрте ӗҫлекенсем ҫине те савӑнса пӑхаҫҫӗ. Кунта 220 вырӑнлӑ ача пахчи ҫӗкленет. Ҫитес ҫул садикре савӑнӑҫлӑ ачасен сасси янрама пуҫлӗ. Ҫавӑн пекех 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсем патӗнчен кӗмелли ҫула юсама палӑртаҫҫӗ. Кӗркунне кунта пурӑнакансем бетон плитасем тӑрӑх мар, асфальт ҫулпа шаклаттарса утмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.